Yo, la kedo hem pusi pu ma, de chainong aroi pusi pu ma, de phak aroi pusi pu ma, de methang hem he, seta ne video chonai nangkoklo yo. Theklongpo la chojhu atum bon kethe pen parot yo. Lake arum lo de, la phule hini dokok arve de kejan la kaita dolo. Ta la chainong aroi tiri de la kedo hem. Theklongpo yo, angsong yo, yo. Chojhu atum bon kethe, sab angton ting apon pilama pini arni anta chinam de kedala. Yo la carpet si dip ha, carpet ta chojhu atum bon kethe lo ha, angton rung pon thula. La chojhu atum bon the le de, ba chu kedamtang ahong bar mi namor bar mi arni atum bon the lo, langsek thuda, amatsi la kaita. Yo, laso phule abang di nangkok ti lo. Lasi pini neli laso video pisi ba nangkok ma pute, aphrang atum bon kethe duhu. Pila pupo ha, la hem kheng atum an aphan poisa piji. Document puthai non, poisa kerap piji pu. Neli ke document ta pidunlo, angton pidunlo, seta la pila ho. Patta abang te ave hede, patta abang te ave, seta la pini Aadhaar card ho, PAN card ho, bo bank passbook ama xerox kuridun pidunlo, seta bang laso poisa hem kero poisa pu kelong atum abang dopiklo, seta bang chulai atum abang dopiklo, seta neli abang nangjangje longde lang pini arni anta chu kedamtang a-Hukurbar arni pensi bang ke chulai dampo, seta neli ke laso dak anta bank along cholang dingding cholo, nangjangji ma pu, seta pini arni ta nangjangje lang. Lasi neli ako pini laso video bonai thu abang yo la. CM sir, MP sir, MLA sir atum aphan ta jo. Dak pen hala pu arpong kejut an di yo. Ene ke laso dak me lahai dak ting kevang si lo yo, seta to lahai abang padonang, asapso do, seta laso dak pen huso dak an. Pe ting boundary seal nangpi-un-e tame dak pen hala arpong kejut an abang chethrok ating an nangji, neli hisap elo chethrok an nangji. Jongsi la CM sir lapen MP sir atum ta boundary seal ating an nangpi-un-e pute chethrok bak ating anam abang ke ne pitha pulo, kerap vek tha pulo. Lasi jo la arve abang ke ajo pupe, phirlo pupe, mementu apot jang ne. Lasi laso arve kejang batai tin ma ke jo. Laso phule kedodun verji an abang ke un-e pu alam ya. Mementu ne ke me kejang ta arve anjang tu ta lasi thur pen. Laso phule ahai dodun ver thekthe pu alam lo. Lasi la ne rap vek tha pulo. Jo, theklonglo bo, aniyom abang jo. Dak pen laso ting jut pen a-wire pen hala arpong jut an chethrok ating nangji. Jongsi boundary seal an ne rap un-e pute chethrok bak ating anam an abang ke ne rap tha pulo, CM sir pen MP sir, MAC sir atum aphan. Lasi neli dak a-video tangho dak a-bank icon tangho pahai tame dak nangpipo. Lasi nangrap vek tha pulo. Bang yar ke hem kero poisa longdun, seme itum abang ke hem kero poisa ta non an nangjangji lang. Bang ke hem kero poisa chulai dam pen ting chevan ba chevanlo, seta nelitum abang pini arni ta jangje lang. Lasi laso a-video abang madu tame laso a-video abang lang ra la arleng kethe atum aphan nang share pitha de ho, choningri lo nangtum aphan. Ke-ong pe la boundary seal anam nangpi-un-e tame la chethrok bak ating anam abang nangpitha pulo, sir atum de ho. Nang choningri lo. Nangthu anta na, nangthu ata nangtum aphansi nangpahaidunlo, nangthu MP ta nangtum si hailo, nangtum aphan pahaidunlo. Ke-ong le pe me la chethrok bak ating anam nangpi vek tha de sir atum ho. Non tip atum mon thelo de komat yo. Langtha. Doji chet ba yo, ting doji chet ba yo, theklonglo bo yo. Oi, jap. Dak ne hem det kelo angdon, tin hem dason, loklo, non atum mon the. Yo, hem arlo si yo, bharat tenglo. Asok imumu ma do anta yo, cham laplo koni. Yo. Bhaiya ke ning oi, puisa ning oi kedalo yo. Nove nasi kedui ma pu bang hi matha rong lo. Yo. Na long sebe atum mon the. Langtha. Yo. Hem arlo si bamo dak bhari lang bung ko non si hula. Ladak ketuk si lang pali si lo yo. Yo, ave. Pin lo. Ning oi ke dalo. Ning oi thu ong. Ma video chonai rong lo la video bang lang ra. CM atum ta, EM atum, MP atum, MLA atum ta. Tingke ban pha bang nangrap tha jo. Kave si kave bi non thung jo. Anton ta jo. Dak ne hem det pulo adon tin hem dalo. Netum arong lake Panjan. Adon tin ta son lo. Ba ne hem thengpi ke bap pu, non hem bang ke laso thengpi ba nang bap chila. Seta ting abang avelo, oi lap lo jo. Noi kibe je dim ba na hibe je ma jo. Ehem kelang dak se me chepaklang nangkok lo jo. Ave pin lo jo, cham lap lo jo. Palong lang tu lang ta paklang nangkok lo jo. Ave pin lo jo. Ave kibe je dim bang si. Ya matha lo. Lasi la CM atum, MP atum, MLA, MAC atum ta pine ting chechet bak ma nangrap tha. Nang choningri lo jo. Nasi ningve ke dui ma, itum do thai dui ma. Nahok ta bero. Itum arong lake Panjan Samhanse. Samhanse seta la Panjan arlo ke konat na pu kelo bandam de la seta la itum arong chite bok tera em bang adon tin ta hingno lap lo. Dak ne hem det puli la. Itum puriyar hem anta son lo. Komatne hem ke thengpi ke bap pulo, komatne hem ke lason si kove rong ke bap pu son si do do tin ta rup elo. Lasi la Karbi Anglong MAC alangphan ning chethe dolo, alang nangrap vekpo pusi ning chethe lo. Pine ting kechet bak seta nangrap vekpo pusi ning chethe lo. Jo. Do thai masi ke velo itum ke kesung. Non non titi bang ke. Laso hem bang batai thom lo. Aphrang 2020 ningkan ta rup dunlo. Labang tomon thi nang abap lo he. Ako non chuning 2023 ningkan ta hata tomon thi nang thengpi rong nang abap lo. Lahai penang bang thengpi rong bang nang bap det si ekdom angton ating bang oi jap lo. Avi dalo jo ting non ting chinai aphan ta. Poisa bang e avi dalo. Poisa li an phu de dang de ma ting aphan bana ba thek dalo si. Ting eban ban aphan bang nangrap vek tha pulo sar atum de ho. Ha choningri lo. Jo. Kave ma he kave lo jo. Ai, ting eban ban ba bang nangrap tha sar atum ho. Dei, nangpachoningri lo nangtum aphan. Si la Karbi Anglong CM, MP, MLA, lapen la MAC atum anta nangrappo pusi ning chethe lo.